Glava! A, naša, gotovo. Naša, ej. Igraj. Markere! Glava, glava. Joj! Došla dole. Bravo. Bravo. Sad je. Izjednako. Vani sad je. Marko! Verijan! Peta! Da, Piliću. Petra, ajmo. Bravo. Uniđi neko, ajmo Piliću, ajmo. Leti. Ruka! Ne veze. 3-1. Ja, 3-1. 3-1, ja zabio 2 gola. Pa ne ja. Ronaldo, ne ja, šta? Kaprijalo! Nema veze, svakako nije igru. Slab je bio, koja Čač nije ništa. Polako. Ajmo Jure. Baci. Pomozi neko. Petra, stisni ga, Petre. Ajmo akcija. Kume gol, prazan. Ej! Pusti! Neću ja leta bez djeva. Još! Naša, ajde. Dodaj. Zamena! Kad ješ, ajde. Gdje si bio? Djeco, sklonjaj se sada ispred mene, sad žuta me Ajde. Žuta, ja. Ti skonto, Hajnka Darvar. Ja. S kim igraš, jes? Dobro. Jes to, ja. Moja menjačnije smotane. Nemojte u govno. Igra se do ugra. A ne igra se do ugra. Igra se do trave. Druga! Jebim. Mar, brunčante. Bravo. Oho. Uli se. Dobro. Naša je!
Stisni ga. Ajde, Markane. Priđi neko tamo. Bravo. Marko. To je Jure. Bravo Jure. Faul. Pucaj. Joj. Marko, ajde. Otvori se. Nazad. Maš igrača tu. Bravo. Stisni ga. Pijeli svoja. Bravo, tu je. O. Pijelića malo. Bravo. O, igra, eto ništa. Bravo. Dobra, priđi neko. Napred. O, pizno. Pazi. Dvojica smo, ej! Jure! Komaru bas! Ajde ti dvojka! Tu! Korner! Dajmo loptu! Ruka! Nazad. Evo me! Ajde! A češ, htio sam! Pas! Neko u obranu! Bravo, Pilć, izbi! Nije gol, unutra! Nije. Unutra kao ugol! Nije! Tako da nije! O, nije! O, ma kaki! Oj, da, ne, te ja sam,